What's up, YouTube? It's the boy Leon Reid with a next video again. Yuh see mi a seh, yesterday mi see this pon Facebook, Instagram, YouTube, that Vybz Kartel is granted appeal from a judge, permission from a judge to retrial his appeal again. Yuh see mi a seh, right now, if Vybz Kartel get outta jail, dem dem praise him like Jesus. Yuh see mi a seh, and Alkaline career woulda him drop back again down pon di floor. Yuh see mi a seh, World Boss, yuh know, everybody, World Boss get free again. Yuh see mi a seh, Popcaan dem seh, why, oh, that Tommy Lee and turn back Uncle Demon again. Yuh see mi a seh, let's hope him get free again and just him can feed him kids dem and everything. Yuh see mi a seh, and everything up again. Go weh vendetta, yuh see mi a seh, World Boss thing, no man, Gaza fi life and Sparta fi life and rule di life. Fuck vendetta, one to yuh bad man dog. And that's it, bad man dog. Yuh see mi a seh, next video again, yuh see mi a seh, look more.